Di hamu pamoruon nami, parlumobi ma di boru nami dison, molo ma hudokkon tu ho boru hasian. Jadi di na ro boaboamuna naung marujung ngolu hela nami on, songgop do rohangku. Alai nang pe songon i, sude do na martingki na di tano on. Jadi artina i do, ndang holan ho marsonggop ni roha dohot rohana. Alani i mangelek ahu tu ibotongku, borungku, asa pategan ma diri ni do. Pinahatai jolma, roha ni Debata do sahat tu hita. Jadi songon i ma nang tu rohangku nami. Rohangku hasian. Alai pe ho nian martangkas ni roha di hami. Alai dua minggu dung marulaon ho di Tuhanta natorasmu. Jadi tung songon i ma parsondungna di ho, pahompu hasian. Nda, martangiang ma ho tu Tuhanta asa anggiat diapul roham dohot roha ni omakmu. Holan Tuhanta do na tuk boi pangalualuanta. Anggo portibi on ndang na boi hot pangalualuan. Baenonmuna, ba, ro ma nasida tu jolo on asa hualusi hami. Songon i ma sian hami, amangboru. Mauliate raja nami, rade ma muse. Jadi, na roha nami. Pangido raja i ma gondangna. Oh? Pangido raja i ma gondangna. Anggiat ma antong marhite tangiangmuna raja nami, mamasumasu ma antong partua di hami. Raja nami, tangkas do hami dipasahat na tulang nami do parubete. Didok na tuatua, pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Bere ma tondi nami saluhutna, dodol ma antong. Raja nami, das na mangihut be. Didok na tuatua, molo mangalangka pasiaran mangihut do pangapira, las ma sebalikna. Laos dipasahat raja i do nangkiningan ulos sarba, ulos na ganjang sitorop rangku. Anggiat ma antong marhite tangiangmuna raja nami, tarbahen ma tangan ni Amanta Debata mamasumasu pomparan ni damang on. Asa anggiat gabe taruli di angka pasupasu tu angka na mangihut. Ulos na ganjang, ganjang barita gabe, ganjang barita horas, begeonta tu angka na mangihut. Ulos torop rangku, torop ma pomparan ni angka raja nami. Raja nami, didok na tuatua, ndang suda pudun nangkin sasangkut gabe sadia. Ndang suda pasahaton adat do uhum hulahula, molo tung pe sibaen na so sadia. Tu songon dia pe na boi tarbaen hami raja nami. Las ma roha nami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hamu pamoruon nami. Amang pargonsi nami. Ala naung simpul hami pasahathon adat sesuai parulaon on. Paida ma masuk. Dohot Sinaga. Di haroro nami sian hulahula na marhahamaranggi Sinaga. Andorang so dipasahat hami hata ni boras parbue pir dohot hata ni ulos ganjang rambu na laho pasahathon nami tu hamuna di hamu angka na marhahamaranggi, pamoruon nami marga Parhusip. Dohonon nami saotik hata tu inang boru Manurung, suang nang songon i lae nami na baru marhasohotan dope di paninggal ni amang sintua PR Nainggolan Parhusip. Inang boru Manurung, molo tung pe diborit ho i so jongjong na marligat-ligat tutur marga Sinaga, songon hulahula na marhahamaranggi, na marhabot ni roha do hami di parsarimatuaon ni ama na tahaholongi on. Ndang ala ni gokhon ni hata, alai ala ni jinou ni tangiang do hami angka hulahula, hulahula na marhahamaranggi Sinaga. Andorang so dipasahat hami dope ulos ganjang rambu dohot ulos sitorop hambur. Diboto hami do songon dia holong dohot burju ni amang sintua on na marhuria dohot na markeluarga. Anggiat ma marhitehite di bagasan sadari on, borhat ibana mandapothon rohana. Anggiat ma ditinggalhon ibana saluhutna pasupasu i di tongatonga ni keluarga on. Sada do mata ni ari manondangi portibi on. Marriburibu, marjutajuta na tinompa ni Debata, boi do dapot hatorangan. Tung sada pe ho, songon mata ni ari binsar tinompa ni damang on, anggiat ma na gabe 111, bahkan 1011 tu joloan on angka pinomparmu rap dohot boru niba, boru Panjaitan. I ma tangiang nami sian angka tulangmu, hulahula na marhahamaranggi Sinaga. Suang nang songon i ma inang, naposo ni Tuhanta do hamuna. Jala hamu sirik do manjamita na mandokkon hamatean i parhitean laho manopot Tuhanta. Alani do inang, molo hubereng hami do sian tegar ni inang, ndang las roha. Nian ise ma na so mandokkon hansit disirang ni hamatean. Molo dung sirang pardagingon, taringot ma saluhutna kemesraan yang dulu. Dung tolu-tolu ari annon, bungkaonmu ma pintu ni kamarmu, taringot ma ho haburjuon ni damang on. Alai maporus ma ho tu Tuhan i. Hata ni Tuhanta na mandokkon, saluhutna jolma na tinompa sian tano ingkon mulak do tu tano. Nunga dipasahat hamuna hata poda, hata pasu, pomparan ni parlelengon. Anggiat ma pasauthon ma Amanta jala mamasumasu ma Amanta na martua Debata. Raja nami, laos dangkanan tulang nami, tangkas do hujalo hami parbue pir na pinasahat nasida jala tangkas do hujalo hami, raja nami. Didok natuatua, pir margokhon do hulahula marsalongan. Jadi ma tondi nami saluhutna, tutu ma nang tamongon. Las marudut raja nami dipasahat raja i, ulos sarbang ulos na ganjar sitorop rambu. Na marpangidoan antong raja i tu Amanta Debata. Asa anggiat herbang ma tangan ni Amanta Debata mamasumasu keluarga on. Ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas, begeonta tu anak nami. Jala sitorop pinompar. Raja nami, didok natuatua, ndang suda pudun, ndang suda sangkot gabe padia. Ndang suda pasahat dalan do uhum hulahula. Molo tung pe sudah sudah. Jadi songon dia pe na butar rekamen raja nami. Las ma roha ni raja. Parsarimatua ni angka taholon on. Amang parmusik nami, didok natuatua, di tahu aek tio, di natu panguhatan. Baen damang ma gondang sitiotio, laos padomu ma tu hasahatan. Horas, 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 horas. Tong do sai nang inna. Ai on do pe ahu na tangkas. Apala na oto jonok di angka partubuhonta. Jadi, apala na hudok songon i, songon on do cara nami. Ahu mangido do tu anak ni namboru nami, dokkon hamu hata tu borunta. Tangkas do jala hubege lae helanta. Sarimatua. Keluarga besar Parhusip. Ro di sude hita be. Songon rohami da. Sian Tarutung. Dua minggu dope pestanta i da. Sai rana marnipi do ahu. Makana jo amang ningku tu hela na borngin i na jumolo i amang. Eda marhua do eda. Eda ninna rohani ma baen mangarahut partondogon dope rohani. Sadihari ma mangkatai di pesta i eda. Jadi nang pe songon i, songon nang bos saotik na so diatur Tuhan pardalananta on. Jadi, umarga do di Tuhan i, amang bao nami i na rohangku. Jadi, edangku, sipata eda do mangapuli ahu di telepon i. On do tahe na rohangku, tubu ni haporseaon ni eda on na rohangku. Hape ahu gabe saborngin i nang boi terus, gabe tangan ahu, hitir-hitir ulala. Saotik do na rohangku, hape ndang boi. boi hapingkiran hape dalan ni Tuhan i, ndang dalan dalanku inna. On ma ni. Tercapai do cita-cita ni amang baoku. Naeng marboru Panjaitan do on anakki ninna. Sai boru ni raja ma ho, borungku. Songon na didok ni Laak Soboy, ndang so sanga hurawat among i nimmu. I ma. Simatua boru ma nuaeng. Na sae be anggo hamu. Simatua boru. Na sae amang baoku. Jadi, jamita na do. Nga las be rohangku, i do dokkon i do tu, las rohangku. Tercapai cita-citaku inna amang baoku. Olo tahe inna rohangku. Ai dung dokkon tu laena, tu tunggane ni amang baoku. Molo ro halak i marcarita-carita nama hita di bagas ni helanta, ningku. Eli, ba, sirna do sude. Mulai i ma nuaeng somba hami. Ndang habis dope sebenarna loja nami na dua ribu na sama. Asal naeng hula-hulaku, hulahulangku. Ina ba hula do au ningku tu Ompung Jordan on. Aha i? Ndang boi au mangula-ulangku. Aha pe sigale, sai laho hami tu marrangat mangalap gogo songon i. Tu aek rangatan, ulahon hami. Songon i bolon matua ninna. Jadi songon i ma. Rina, huari ho sahali nai. Na jolo 2 minggu na salpu hudok do. Nga huborong motor inang, mamestahon ho ningku. Bereng ma amang borumi, amang simatuami dohot inang simatuami ningku. Molo na hurang ho, huborong muse motor laho pasingothon ho ningku. Hape full ma las ni roha ni amang baoku jumolo i ma ni. Pasingot ma eda, ajar-ajari ma eda, main ma eda. Na poso dope eda. Boha baenon. Ndang tarjua au na masa i helangku, tanggal 30 ma nantulang da. Buh. Tompu ma i ningku. Nga marsahit bapakku nantulang 9 taon. Ndang boi be au mangkatai, torsip nama au. Bah, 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 bah. Di rohangku atak nai do pinaimana. Ndang boi be au mangalusi manang aha, molo dung sada rohamu, panolopi do natoras ningku nama. I ma pestanta i, na sinaksihon ni amang baoku, torus disi, ndang pala dibaen hamu istirahat manang muruk, torus sude huta i lihot torus. Jadi, sombangku ma Rina. Ho do parumaenna. Sasada helangku do anakna. Beha ma i. Alai molo asa boi diula ho i, lopik tanganmi manungkap di kamarmi. Mangido ho tu Tuhan i asa diajari ho, asa marroha ho. Holan i do, ndang adong aek naeng leanonmu, aha leanonmu. Adong do pensiun ni edangku. Alai ingkon boru na marroha ma ho da inang da. Tu saluhut. Saluhut na so hugoari, keluarga besar Parhusip. Memang sai huta i tu ginjang nangkaningan. Nang hita saatnya mantaraja nang tarsoli pada. Jadi, amang boru, hombar tu dos ni rohanta di pangkataionta di na marria raja na mulai. Tolu ma ulos na laho sipasahaton. Sada ma i tu helanami, tu borunami, na dua nai tu ise ma hamu ma na Raja nami, nunga dipasahat raja i angka hata pasu, hata gabe. Anggiat ma tong asi ma roha ni Tuhan mamasumasu ma Amanta na martua Debata. Laos songon i nangkin raja nami, hupasahat hata tulang nami do parbue pir. Hata na tuatua na mandok pir ma pongki, bahulbahul ma salomo. Pir ma tondi nami pargellengon on saluhutna, londulondu ma na pangomoan. Laos marulu raja nami, di las ni roha ni raja i, dipasahat raja i do ulos saramang, ulos na ganjang sitorop angka. Marhite tangiang ni raja i, anggiat ma tong damang ma tangan ni Amanta Debata mamasumasu keluarga on saluhutna raja nami. Tubu ma di hamuna sada, asa boi ma gabe 11 raja nami. Ulos na ganjang, ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas. Gok las ni roha di hita angka ari na mangihut. Ulos sitorop rambu, anggiat ma tong torop nama pomparanna tu angka ari-ari na mangihut. Raja nami, didok natuatua, ndang suda purung nang pe so sangkot gabe badia. Ndang suda pasahaton adat do uhum hulahula, molo tung pe sibaen. Gabe na niulamuna sian hasibuan ni angka na pinahanmuna. Asa bagot na marharto ma inna na inna di robean. Horas hami marga Panjaitan na manjalo i. Songon i hamu amangboru nami na mangalean. Di hutanta on, di huria, manang di dia pe. Sada situruon ma tu angka ianakhonta na mangihut. Angka anak nami an do da. Jadi, unang ma tung ihuthon hami. Tapasahat ma sude tu Tuhan i. Jadi, nang songon i tu anak nami, dohot tu parumaen nami dison. Bodo amang, tampuk ni pusu-pusu on ma, tampuk ni hulahulanta Panjaitan nangkiningan. Ndang adong sileononmu tu simatuam anggo materi do. Adong do pensiun ni simatuam, adong do pensiun ni simatuam na hinan. Marbisuk ma ho inang, i ma pangido sian Tuhan i. Songon dia ma asa las roha ni simatuam on, unang marsak di angka ulaon paradatonna, molo so boi inna simatuam on, ho mangganti ho inang. I do siparumaen na burju, ate nang da. Di tempat bersampingan itu, pamingke, sai Tuhanta ma tongtong mandongani hamu, borhat sian tunas on, sai ditangtang ma hamu sian tunas on, nang di tonga-tonga hasaurang. Sai dao ma dibahen Tuhan angka adat-adat. Nang di na mulak hamu, Tuhanta ma tongtong mandongani hamu, sahat di tunas on. Jadi, ndang para sarohon ma songon nidok ni umpasa ni natuatua. Horbo sitio tadi ninna, parbutuhan ma na lili, paramata ma na duadu. Di antong manggagat, di antong manggagat. Hata pasugabe, angka nilehon ni sian na torop ni hula-hula, angka horong ni hula-hula muna. Ampu hamu ma i tangkas di tonga ni jabu. Emma tutu. Asa sahat-sahat ni solu sahat ma tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat. Ulaon paradatonta i, sai sahat ma hita tu panggabean, sahat tu parhorasan, sahat ma di dongan ni Tuhan. Songon i ma tu. Songon i ma di na huparsangapi hami. Di angka amanta raja dohot inanta soripada. Raja ni dongan sahuta nami. Raja ni dongan tubu. Sude ma dongan horong hula-hula nami. Laos songon i ma nang di tulang nami, songon i nang hula-hula nami. Raja ni Manurung. Raja nami, nunga dipasahat hamu angka hata, hata gabe dohot angka hata pasu tu hami pargellengmuna. Hombar tu paradatonta i, adat pargellengon. Hami pe antong raja nami, sian bona ni hasuhuton. Mandok mauliate godang do hami tu hamuna saluhutna raja nami. Tongtong ma huboan hamu di tangiangmuna, asa anggiat di hami apala hasuhuton pargellengonmuna raja nami, ditambai Tuhan angka pasu-pasu. Raja nami, mangelek hami tongtong tu hamuna tulang nami dohot hula-hula nami raja nami. Di na manaruhon damang on hita tu pamingke raja nami, tu inganan parsitongkinan i, arop do roha nami raja nami, ingkon arop do roha nami na dohot hamu raja nami, molo tung pe na gabe parrohanta pe raja nami. Jadi, songon nami raja nami, mauliate ma na boi hupasahat hami tu hamuna saluhutna. Ndang tardok hami manang hata songon dia raja nami. Di atas ni hata saluhutna, holan hata mauliate godang do na boi tarpasahat hami raja nami. Sai anggiat ma, di na mardomu sian hita, Tuhanta ma tongtong na mandongani hita. Asa tongtong di bagasan las ni roha, pajumpang di bagasan dame, pajumpang do angka dewa angka raja nami. Asa tontu ma inna duhut, tontu ma inna lote. Hata pasu hata gabe ma pinasahatmuna raja nami, sai unang ma mulak, sai unang ma mose. Asa naung 17 ma i juga di sampulu. Hata pasu hata gabe na pinasahatmuna raja nami, huampu hami ma i hot martonga ni jabu. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean na toho ma di roda ni bulan. Nunga saut ulaonta di tingki mardalan dohot denggan ulos sari matua. Leleng ma hita mangolu, sahat ma hita parhorasan, saluhutna ma hita dipasupasu Tuhan. Laos songon i ma di boru nami. Boru nami, marhite roha boru. Tuhan Debata, marhite roha i, ala olo pe hita dison, boru marpupu, laho Palu-palu pake nilai on. Tu hamu saluhutna hulahula nami, tulang nami, pariban nami, na adong dison. Marmalias do hami di hamu sude tulang nami dohot hulahula nami di haroromuna, tutu do hami tu hamu hulahula nami. Dison hami mangido tu Tuhan i, sai anggiat ma tutu dilehon di hita hahipason dohot gogo ni sian Tuhan i. Asa anggiat pe hita di ari-ari marsogot pe pajumpang tongtong di bagasan las ni ateon dohot di sian angka ulaon di ari-ari marsogot. Songon i ma do saotik hata sian hami tu hamu hulahula nami, tulang nami dohot angka pariban nami. Asa basana boi hita marpungu, jala nunga mardalan nangkin adat, ulang adat parsari martua ni amanami na jumolo on. Hami atas nama keluarga Sintua Lambertus Manyatak Parhusip, mauliate ma tu sude damang dainang na nunga ro mulai sian ari Minggu sahat tu sadari on. Tarlumobi tu keluarga besar STM Immanuel. Na tiap borngin mandongani hami dison sahat tu annon. Paborhathon natuatua on sahat tu pamingke, songon i nang tu horong ni hulahula nami. Sian mulai hulahula naposo sahat tu hulahula parginjang. Mauliate ma nang tu angka songon i parhusip. Songon i nang hami mandok mauliate tu pangula ni huria nami, HKBP Cinta Damai, songon i nang rekan-rekan sekerja dan rekan-rekan sepelayanan. Na nunga ro mangalehon angka tanda holongna tu hami sekeluarga i. Marsomba hami tu hamu amang inang mandok mauliate. Ndang adong dope na boi hubaen hami tu hamu na denggan. Molo didokkon di hita Batak, holong do mangalap holong. Alai huilala hami do na piga-piga ari on ndang na holong mangalap holong dibaen hamu tu hami. Alai holong na sumurung do na dibaen hamu tu hami sekeluarga. Tuhanta i ma mangalehon pasupasuna tu hamu sude amang inang. Molo pe adong angka kesalahan-kesalahan ni amanami nunga marujung ngolu on, songon i nang hami pangkuling nami, pambahenan nami, mulai sian ari Minggu sahat tu sadari on, mohon maaf ma amang inang, mungkin alana dokdok ni sitaonon ma i ra mungkin songon na kurang berkenan di angka amang dohot inang. Mauliate ma tu hami, tu hamu amang inang, tangiangkon hamu hami. Ia, sai Tuhanta ma jalo hamu balos ni angka na denggan i, tangiangkon hamu ma hami sakeluarga dison, asa dilehon hahipason dohot basabasa sian Tuhanta Debata. Dohonon ma songon hata ni situatua, hau galagala ma ninna panjangkitan ni si Zakkeus. Tu dia pe hita amang inang mangalangka on ma tangiangna, sai tongtong ma hita didongani Tuhan Yesus. Horas. Sai hutagam do Tuhanku, Di tingki on ale Tuhan, molo sian pardagingon, habot situtu do rohanami, di on ale Tuhan, sada las ni roha do i. Ai nunga dipaimbaru Ho ibana, nunga pajumpang dohot Ho hamatean parhitean, laho jumpang dohot Ho Jesus Kristus Tuhannami. Dison ale Tuhan, naeng paborhatonnami ma sian tongatonga ni huriam, amanami, sintua na marbogas na sai laho Tuhan, martumpur do baenonmu angka na jinou laho marbogas di tongatonga ni huriam, khususna di HKBP Cinta Damai. Apuli ma roha ni keluarga na pinadingkon ni amanami on. Jala hami pe saluhutna ale Tuhan na mumu dison, Ho ma na mandongani, na mamasumasu hami. Tarlumobi ulaon on ale Tuhan, gok pujipujian, gok hamauliateon, marsangap ma goarmu na badia i di tongatonga ni huriam on di tingki on. Amen. Sintua Doktorandus Peringatan Parhusip, sarjana ekonomi, di HKBP Cinta Damai, Resort Cinta Damai, masa bakti pelayanan 18 April 2004 sahat tu 18 Desember 2019. Nama sintua Doktorandus Peringatan Parhusip, sarjana ekonomi, tanggal lahir 2 Januari 1962, manghatindanghon haporseaon taon 1986, tanggal marhasohotan tanggal 16 April 1987, goar ni parjabuna boru Manurung SK, ianakhon Harisan Boni Firmandu Parhusip, parumaenna Katrina boru Panjaitan, inganan Jalan Gaperta Ujung, Perumahan Pasiro Indah, Blok B, nomor 5, Medan, sektor 4. tanggal manjalo tohonan hasintuaon, tanggal 12 April 2004, monding di ari Minggu tanggal 15 Desember 2019, umur 57 taon, leleng marhobas di huria HKBP Cinta Damai Simarhalado 15 taon. Songon i ma riwayat pelayanan ni amanta Sintua Doktorandus Peringatan Parhusip, sarjana ekonomi. Jadi, keluarga, beda. parboras na adong di hurianta HKBP Cinta Damai, saresort Maranatha Rogate dohot Cinta Damai. Lungun do nian rohanami songon na mewakili sian parhalado na adong di hurianta HKBP Cinta Damai. Ala moru ma bilangan ni na pasona, na paranganhon, na baritahon barita na uli i. Alai di sepanjang ulaon ni amang on di bagasan 15 taon, boi ma dohononku semangat yang memang bersinar, marsinondang. Alana dia do na hurang hami songon i, molo sermon pe hami, ndang olo amang on hatinggalan. I do burju ni amang on, molo taringot di parhuriaon, dilehon do rohana jala tanggung jawabna dipatuduhon do. Nang di tonga-tonga ni partangiangan pe dipatudu amang on do songon imana sebagai hamba Tuhan manang sintua. O Tuhan. Boi hita marpungu di bagas joro na uli on laho mambahen acara terakhir tu orang tua nami na tahaholongi, Sintua Drs. Renatus Parhusip, SE. Agak berkesan do perayaan ni Bapak di au secara pribadi. Karena nasida diangkat sian sektor opat. Alai adong pelayanan na baru tingki i, dirintis nasida dohot Sintua Payaman Hutajulu almarhum tu sektor onom. Taon muda ni halak i na dua, mardalan sian tusi do terus tu Relok. Jala tingki di Medan do iba, tiap hari Selasa pinatado do damang on tu gereja laho misa. Gereja. Memang sada sungkun-sungkun do di rohangku pribadi. Boha do Bapak on, nga sian au pasahat-sahat, sahat do ibana laho pensiun. Alana adong do pasahat-sahat Sintua Parhusip. Boasa sohot-sohot sian haporseaon. Alai secara pribadi, hata i nang pe di Bapak on, nang pe keras ia, piga-piga pokokna, targedi au, alai nang panggohi. Ala adong sada parjamita na hea marjamita tu Tuhan. Adong ma sada anak na sakit-sakit. Sudahlah. Alai on sada kesaksian na menarik do untuk keluarga nami na gelleng on. Tolu halak do hami jadi. Tidak pernah Bapak ini mengeluh, soalnya ada jangka pasahiton. Wajib do ibana laho marsermon hari Selasa. Nang pe ro udan, nang pe nga ancik pakna. Jala ibana so hea, ayo Pak, kita terapi. So hea on mangido terapi molo memang tidak betul-betul dia sakit. Alai angka pertanyaan-pertanyaan i, molo hubereng angka natuatua nami, sintua na pensiun 65. Boha do bapak nami on na dua? Boi do sahat pensiun 65? Manang mansohot do, manang boha do, manang boha? Iba pribadi mengalami rendah diri do molo binereng angka sintua dipaborhat denggan pensiun. Alai sadari on pertanyaan-pertanyaan i, angka sungkun-sungkun na i bagas roha i, nga terjawab. Terjawab ma i, alana Tuhan do manjou bapak on di GKPS Jakarta. Nunga dilehon Anakmu Tuhan Jesus Kristus hamatean ala ni dosanami. Jala dipangolu Ho do Ibana asa dapotan hatigoran dohot hangoluan hami. Asi ma roham di hami. Sai ajari jala apuli ma hami asa unang mandele hami ala naung dijou Ho Amanami on. Patogu ma haporseaonnami jala pabenget ma rohanami manghirim di hangoluan sogot. Asa unang mangandungi hami songon sipelebegu na so marpanghirimon i. Sai taida ma rohanami tu Ho, ai Ho do sipangapul, jala Ho do haposan. Songon on didok hata ni Tuhan. Adong sada soara na mandok, joujou ma ho. Jadi dohononna ma, aha do jouhononku? Tuhutuhut do na sasibuk, jala doshon bunga pansur di na dengganna i sudena. Nunga malos tuhutuhut i, nunga manurus bunga i. Ai nunga mangombus Tondi ni Jahowa tusi. Tongon tahe, tuhutuhut do bangso i. Nunga malos tuhutuhut i, nunga manurus bunga i. Alai anggo hata ni Debatanta, sai hot do ro di saleleng ni lelengna. Peringatan parrapusen, sarjana ekonomi. Turpuk on manang Jesaya bindu 40 on, secara khusus na hujaha nangkining ayat 6 ro di ayat 8. Dimulai do dohot hata, apuli, apuli hamu ma bangsongki, ninna Debatamuna. Itu ayat sadana. Apuli, apuli hamu ma bangsongki, ninna Debatamuna. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Na paboa ma ho, holan ni on ro di saleleng ni lelengna.